Goedenavond, welkom op het Poetry International Festival en welkom bij dit programma waarin 3 van onze festivaldichters hun poëzie voor u gaan lezen. Mijn naam is Feline Streekstra en ik zal de dichters bij u introduceren. Voordat ik dat doe, wijs ik u op het scherm dat achter mij hangt. Tijdens alle dichterslezingen deze hele week in het theater worden er kunstwerken geprojecteerd. En al deze kunstwerken hebben een plekje in de Language and Art Gallery Tour, die dit jaar voor de 5e keer op rij weer van start gaat. 20 Rotterdamse galeries doen mee en vanuit de foyer kunt u dagelijks met een gids op tour langs de galeries en verschillende exposities. Nou, de dichters die in dit programma zullen lezen zijn Sinead Morrissey, Chavez en Aase Berg. Aangezien wij een internationaal festival zijn met ook een internationaal publiek, doe ik de introductie zowel in het Nederlands als in een iets kortere versie in het Engels. So welcome to the Poetry International Festival and to this program in which 4 of our festival poets will read their poetry for you. The 4 poets in this program are Sinead Morrissey, Chavez, and Aase Berg. The first poet who will read is Sinead Morrissey. De eerste dichter is Sinead Morrissey. Het kunstwerk dat u bij haar lezing ziet is van Tirso Marta, getiteld Captain Caribbean Thinking Out of the White Cube, en dat is te zien in de kunsthal. Sinead Morrissey uit Noord-Ierland is dus de eerste dichter van dit programma. Haar meest recente bundel Parallax werd bekroond met de T.S. Eliot Prize in 2014. Zij schrijft poëzie die scherp is en fijngevoelig en precies. Hoewel verankerd in de alledaagse realiteit, zijn veel van haar gedichten ook mysterieus en spookachtig. Zoals het gedicht Door het vierkante raam. Over een nachtelijke angstdroom waarin de doden komen om de ramen van het huis te lappen. Werkelijkheid en fantasie, heden, verleden en toekomst worden samengebracht op een wijze die situaties voortbrengt vol poëtische spanning. Zo ook in het gedicht Genetica, waarin de hand voorgesteld wordt als een samenkomst van 2 ouders. Precies daar waar je vingers en palm elkaar ontmoeten. De dichtersfantasie dringt nu ook mijn werkelijkheid binnen. Mijn handen dragen voor altijd een extra betekenis met zich mee. Sinead Morrissey's poëzie beschouwt de wereld vanuit alle hoeken en perspectieven. Iets waar de titel van haar laatste bundel, Parallax, ook naar lijkt te verwijzen. Kunstwerken, schilderijen, foto's spelen een belangrijke rol in veel gedichten. En ze lijkt te willen onderzoeken hoe de wereld er anders uitziet als die door een afbeelding vastgelegd wordt. Op vrijdag, morgen dus, geeft Sinead Morrissey een masterclass poëzie schrijven, waarin ze precies over dit onderwerp zal spreken. Het spanningsveld tussen poëzie en beeldende kunst. Sinead Morrissey's ogenschijnlijk ingetogen taal biedt in al zijn subtiliteit altijd meer diepten en lagen dan je zo op eerste oog zou verwachten. Dat maakt het prettig ronddwalen en rondkijken in de gedichten en de poëtische wereld van Sinead Morrissey. Sinead Morrissey's most recent collection, Parallax, was awarded the T.S. Eliot Prize in 2014. Her poetry is subtle and precise. And although embedded in reality, many of her poems are also mysterious and haunting in a way. Like Through the Square Window, which speaks of a nightly anxiety dream in which the dead arrive to wash the windows of the house. Reality and fantasy, present, past, and future are brought together in a way that provokes tension. Or the poem Genetics, that imagines your hand as a coming together of 2 parents, right there where fingers and palm meet. The poet's fantasy now enters my reality. My own hands now carry an extra meaning forever. Sinead Morrissey's poetry considers the world from all angles and perspectives. Something also rendered by the title of her collection, Parallax. Works of art play an important role in this. How different does the world look when captured by an image, she seems to wonder. Precisely this will be the theme of our masterclass on poetry writing, which happens tomorrow afternoon. Sinead Morrissey's seemingly modest language, in all its subtlety, is always trickier and hides more layers than you might think.
This makes wandering and gazing around in Morrissey's poetic world a real treat. So please welcome Sinead Morrissey. Thank you very much, Felina, for that introduction. Felina introduced me yesterday for a short reading in the smaller auditorium, and that introduction which she has just read was different. So that's how much attention to detail has been paid to everything in this festival, and I'd like to thank everybody involved with the festival. I am absolutely delighted to be here. I've known about this festival since 2002. So when I got the invitation by email, I had no hesitation in my mind. And it has surpassed all of my incredibly high expectations. So it's just been an absolute pleasure to be here and a real honour. So I'm going to read 10 poems. This century, the next, the last. My husband requests a sky burial. He wishes to be as carrion sequestered by leopards, strung up in a desert tree. Back to the familiar corridor, he may choose any opening, but all the rooms contain me, dressed for a wedding. Genetics. My father's in my fingers, but my mother's in my palms. I lift them up and look at them with pleasure. I know my parents made me by my hands. They may have been repelled to separate lands, to separate hemispheres, may sleep with other lovers, but in me they touch where fingers link to palms. With nothing left of their togetherness but friends who quarry for their image by a river, at least I know their marriage by my hands. I shape a chapel where a steeple stands, and when I turn it over, my father's by my fingers, my mother's by my palms, demure before a priest reciting psalms. My body is their marriage register. I reenact their wedding with my hands. So take me with you. Take up the skin's demands for mirroring in bodies of the future. I'll bequeath my fingers if you bequeath your palms. We know our parents make us by our hands. This is a poem about giving birth, which I have done twice, which I will never do again. Second one born, my words to the midwife, this is never happening again. Love the night watch. Love the night watch, gloved and gowned, attended. Your father held my hand. His hands grew bruised, and for days afterwards wore a green and purple coverlet when he held you to the light, held your delicate, dented head, thumbed in like a water font. They used stopwatches, clip charts, the distant hoofbeats of a heart, divined, it seemed, by radio. So your call fell intertwined with taxicabs, police reports, the weather blowing showery from the north, and a beautiful, fine white cane
carved into a fish hook. I was a haystack the children climbed and ruined, collapsing almost imperceptibly at first, then caving in spectacularly as you stuttered and came crook-shouldered, blue, believable beyond me, in a thunder of blood, in a floodplain of intimate stains. This next poem is a poem about a dream that I never had, so the dream's completely made up. But the end of the poem describes that experience, which I did have once, of waking up before my body had woken up. You know, so you're awake but you're paralyzed and you can't move for a few minutes. It's very alarming. Through the square window. In my dream, the dead have arrived to wash the windows of my house. There are no blinds to shut them out with. The clouds above the lock are stacked like the clouds are stacked above Delft. They have the glutted look of clouds over water. The heads of the dead are huge. I wonder if it's my son there after his effortless breath, his ribbon of years. But he sleeps on unregarded in his cot, inured, it would seem, quite naturally to the sluicing and battering and paring back of glass that delivers this shining exterior. One blue boy holds a rag in his teeth between panes, like a conjurer. And then, as suddenly as they came, they go, and there is a horizon from which only the clouds stare in, the massed canopies of Hazelbank, the severed tip of the Strangford Peninsula, and a density in the room I find it difficult to breathe in until I wake, flat on my back, with a cork in my mouth, bottle stoppered, in fact, like a herbalist's cure for dropsy. When the great Polish journalist and writer was traveling through Siberia, researching what became his book Imperium, he met a little girl and he said to her, it's very cold. And she said, cold? This isn't cold. And she described the phenomenon when it was really cold, how when you breathe out, the breath condenses around your body shape and you would move on, but your outline would stay in the foggy air. And so you could come out of your house and know who'd gone to school already. I don't know if that's true, but it was so marvelous, I had to steal it. So this is Shadows in Siberia, according to Kapuscinski. It's actually according to a little girl, but he stole it from her. Are upright, cast not by sunlight, but by frozen breath. We breathe and are enveloped in an outline, and when we pass, this outline stays suspended, not tethered to our ankles as our sun shadows are. A boy was here, fantastically dressed against the Arctic frost like an heirloom glass in bubble wrap. He has disappeared into the portico of himself. Not even Alice, with her knack for finding weaknesses in the shellac of this world, left so deft,
a calling card. As you probably all know, Shostakovich, the Russian composer, he fell out of favour with Stalin after his opera and spent several years sleeping on the landing of his flat because he was convinced that he was going to be arrested and he didn't want his family disturbed in the middle of the night. And then he came back into favour with his Fifth Symphony, and it's generally acknowledged that the Fifth Symphony is ironic, at least in part. So while Stalin thought he was adhering to his idea of Soviet music, there is a mocking undertone, and I was fascinated by the way in which Shostakovich could make music double, make it mean two things simultaneously. So in this poem, I wonder where he got this skill, and I answer it with the wind. Shostakovich. The wind and its instruments were my secret teachers. In Podolskaya Street, I played piano for my mother, note for note without a music sheet, while the wind in the drafty flat kept up, tapping its fattened hand against the glass, moaning through the stove, banging a door repeatedly out on the landing. The ghost in the machine of Beethoven's two preludes through all the major keys that said they lied. Later, I stood in a wheat field and heard the wind make music from everything it touched. The top notes were the husks, fractious but nervous, giddy, little-voiced, while underneath a strong, strange melody pulsed as though the grain was rigging or a forest. In all my praise and plain song, I wrote down the sound of a man's boots from behind the mountain. Last winter was not like last winter, we said, when winter had ground its iron teeth in earnest. Belfast colder than Moscow, and a total lunar eclipse hanging its Chinese lantern over the solstice. Last winter, we wore jackets into November and lost our gloves. Geraniums persisted. Our new pot-bellied stove sat unlit night after night, and inside our lungs and throats, embedded in our cells, viruses churned out relaxed, unkillable replicas of themselves in the friendlier temperatures. Our sun went under. We'd lie awake, not touching, and listen to him cough. He couldn't walk for weakness in the morning. Thoracic, the passages and hallways in our house got stopped with what we would not say. How, on our wedding day, we'd all at once felt shy to be alone together, back from the cacophony in my tiny, quiet flat, and surrounded by flowers. Lighthouse. My son's awake at 10, stretched out along his bunk beneath the ceiling, wired and watchful. The end of August. Already
The high-flung daylight sky of our northern solstice dulls earlier and earlier to a clouded bowl. His Star of David lamp and plastic moon have turned the dusk to dark outside his room. Across the loch, where ferries venture blithely, and once a cruise ship, massive as a palace, inched its brilliant decks to open sea, a lighthouse starts its own night-long address in fractured signalling. It blinks and bats the swing ball of its beam, then stands to catch, then hurls it out again beyond its parallax. He counts each creamy loop inside his head, each well-black interval, and thinks it just for him, this gesture from a world that can't be entered. The two of them, partly curtained, partly seen, upheld in a sort of boy talk conversation no one else can hear. That private place, it answers, with birds and slatted windows. I've been there. I was raised in Belfast in the 1970s and 80s by committed members of the Communist Party of Northern Ireland, of which there weren't that many members, but my parents were two of them. And every Christmas there was a Communist Party bazaar, or kind of jumble sale, and it was to raise funds, and I went year after year. So this describes one of those strange occasions. The party bazaar. Ingrid in her shawl's been here since 9, burdening the tables on loan from the church downstairs with babushka dolls and caviar, handkerchiefs and wine from Yugoslavia, Bulgarian perfume. My brother and I ask for a job and are handed pink and white posters of peace and détente to decorate the room. It's trickier than we thought to stick them straight, so secretly we give up. Almost everyone's smoking. In the background, Kalinka on cassette, belted out by the Red Army Choir, wobbles towards its peak. There's tea, coffee, Irish stew, and a cool display of anti-Mrs. Thatcher paraphernalia, pens in the shape of nails for her coffin, we'll buy and use in school. Shop stewards come and sympathisers who once a year, like Christians, demonstrate their faith. The odd, bewildered, lured-in shopper looking for soap or socks. But mostly it's just us, card carriers and the kids thereof, filling up the air with fevered talk. By 4, Rosemary Street's ablaze in the solstice dark. We pack what's left of the wooden trains and vodka into crates for another year and repair to the Duke of York, where once an actual Soviet representative, tall, thin, in frost-inflected English, gave a speech, and I clutched my lemonade and was convinced. So this is my last poem. Thank you all very much for listening. I've written a lot about photography and early film media, and in some ways I think the early photographs came along and were used for quite socially radical purposes. There's a series of photographs taken of the slum areas of Belfast in 1911 by a Belfast photographer
And, you know, these photographs put the viewer into those streets for the first time and made them look at the conditions of the working poor. And even though they lived maybe half a mile away, they would never have been there or seen that. And I think there's this great kind of urgent claim to authenticity and truth that photography perhaps carried in opposition to, say, painting or more subjective means of representation. But all of that is questionable, and I think one of the most fundamental ways in which early photography falsified reality is that it presented the world to us in black and white. And I think part of our brains think that the past happened in black and white. We think that the First World War happened in black and white. Of course it didn't. So this is just to finish. A lie. That their days were not like our days, the different people who lived in sepia, more buttoned, colder, with slower wheels, shut off, sunk back in the unwakeable house for all we call and knock. And even the man with the box and the flaming torch who made his servants stand so still their faces itched, can't offer us what it cost to watch the foreyard being lost to cream and shadow, the pierced sky placed in a frame. Irises under the windowsill were the colour of ancient Rome. Thank you very much for listening. Thank you very much, Sinead. De volgende dichter is Luis Chavez uit Costa Rica. En bij zijn lezing ziet u het werk van Johan Kleinjan, Drempel 2013, dat te zien is bij Galerie Untitled. Luis Chavez wordt beschouwd als de belangrijkste dichter van Costa Rica en ontving recentelijk de Nationale Poëzieprijs van het ministerie van Cultuur. Het werk van Chavez is een smeltkroes van eindeloos veel verschillende invloeden, taalregisters, verwijzingen naar zowel hoge als lage cultuur en historische feiten. En dit alles gevat in een heldere, toegankelijke taal. Hierdoor weet hij complexiteit en eenvoud op een hele aantrekkelijke manier samen te brengen. Sportwedstrijden, alledaagse anekdotische situaties kunnen net zo goed de basis vormen voor een gedicht als een litanie van een heilige. Deze balans tussen complexiteit en eenvoud vind je ook terug in de vorm van zijn poëzie. Hij wisselt proza-gedichten en meer lyrische gedichten met gemak met elkaar af. Bovendien is de invloed van film en fotografie herkenbaar in veel van Chavez' werk. Niet alleen de titels van zijn boeken verwijzen regelmatig naar cinematografische kunstwerken. De manier waarop er in zijn poëzie een beeld van een gebeurtenis ontstaat is ook vergelijkbaar met hoe dat in film of fotografie gebeurt. De beschreven realistische situaties blijven als kiekjes in je hoofd hangen. Luis Chavez voert vaak persoonlijke, intieme situaties op. De verwarrende periode die een verhuizing met zich meebrengt bijvoorbeeld. Of een zonnige, zomerse bruiloft die de dagen erna nog doorsuddert in de hoofden van de gasten. Wazig geworden door de literpakken wijn. En na lezing voelt het alsof jij daar was, die zondag op die zomerse bruiloft. De kater ontbreekt gelukkig, maar het door de dichter opgewekte beeld van de dag blijft als een heldere herinnering in je hoofd achter. So next up is Luis Chavez from Costa Rica. Luis Chavez is considered Costa Rica's leading poet and was awarded the National Poetry Prize by the Ministry of Culture recently. In Chavez' poetry, an endless stream of influences, language registers, references to both low and high culture, historic events come together
And he does all of this in a language that is clear and direct. He combines complexity and simplicity in a very attractive way. Sport matches or ordinary situations can be the starting point for a poem just as well as the Litany of a Saint. And this balance between complexity and simplicity can also be seen in formal aspects of his poetry, as he easily switches between prose poems and more lyrical poems. The influence of film and photography can be recognized in Chavez' work as well. The way in which his poetry evokes meaning and conjures up the image of an event is similar to the way film or photography does this. The realistic events are captured like a snapshot. Luis Chavez often takes off from a personal, intimate situation. The confusing time when moving houses, for example, or a summer Sunday wedding that still lingers in the heads of its guests days later due to the too many liters of boxed wine. And after reading this poem, it feels like you were there that Sunday, at that sunny wedding. There's no hangover. Instead, there's the image provoked by the poet that stays right there in your head. So please welcome Luis Chavez. Thank you. I feel very honored by this invitation to Poetry International Festival here in Rotterdam. Thank you, Feline, for the presentation. I'm going to read 4 poems. All of this happened more or less. Okay. Una boda, un domingo, el fin del verano. A las 11 a.m., con los primeros en llegar, se descorchará la botella inaugural. A lo largo del día, el arco democrático del vino cubrirá desde cosechas 2004 hasta cajas de Tetrabric. A las 11 p.m., ya en su casa, demasiado cerca del lunes, herido de gravedad por la bala lenta del alcohol, el último en haberse ido repasará en diapositivas mentales el primer domingo de marzo. El sol, trazando su línea de 180 grados en cámara lenta, la multiplicación del pan y las reses, la montaña de zapatos revueltos en la entrada de la casa, la imagen de alguien, mitad del cuerpo dentro de la refri, buceando por cervezas, un guiso prodigioso preparado con ingredientes de una galaxia muy lejana, el recuerdo de los extensos y turbadores segundos en que sostuvo contacto visual con un perro y el efecto dominó de la reproducción materializado en aquellas niñas que se bañan chingas en la piscina. Playa Santa Teresa, 2006. Unos días con sus noches en Malpaís y Santa Teresa, vi los pelícanos, los cocos asesinos, vi pisotes, ballenas, iguanas, garzas y unos peces azules minúsculos y fosforescentes nadando en las pozas que se forman en las rocas cuando baja la marea. También las gaviotas que nos seguían en la terraza del ferry para que las alimentáramos con snacks ultraquímicos. Vi amigos, vi a los hijos de los amigos, vi a los amigos y a los hijos de los amigos encender una fogata en la noche y así cumplir con ese ritual que nos acompaña desde no sabemos cuándo. Vi el mar cada noche antes de dormirme y lo vi también cada mañana al despertarme. Vi una cometa multicolor inmóvil contra el cielo limpio. Vi que la cuerda invisible que la sostenía llegaba hasta mis manos.
Vi caricacos de todos los tamaños rodeándome mientras meaba en la arena. Vi en el fondo de la mochila el lomo de la novela de 2 pasos que ni siquiera llegué a abrir. Vi los objetos que el mar deposita en la orilla, una piedra con forma de cassette, una rama con forma de linterna, una lata de birra con forma de lata de birra. Una tarde cerré los ojos y vi muchos viajes ya borrosos del pasado e imaginé paseos futuros en esta misma costa. Es así, la vida se puede reducir a una lista breve. Este poema que sigue lo narra una mujer ya mayor. Se llama La nieve, la electricidad. La ropa tendida y esas nubes. Hay un perro nuevo, me sigue a todas partes. Aquí está debajo de la mesa. Cuando llueve con truenos se clava al piso y no lo mueve nadie. La casa está igual, menos la cocina. La ampliamos botando la pared de atrás. Ahora es más moderna, tiene mostrador de granito como en las revistas que mandaste cuando mandabas cosas. Pusimos piedras blancas en el jardín, hacen camino hasta la puerta. Antes de llover o cuando ya casi oscureció, entra el olor de la albahaca. Eso tampoco ha cambiado. Todos los días de todos los años, esté quien esté, ese aroma entra apenas a la parte de la casa que da al jardín, como siguiendo el camino de piedras. Entra la albahaca, luego llueve u oscurece. Tenemos la misma tele, aunque parezca mentira. Anoche, por cierto, mientras pensaba en otra cosa, en un programa pasaban la imagen de unas torres enormes clavadas en campos verdes para sacar electricidad del viento. Todas en fila, formadas, las hélices enormes y lentas giraban a destiempo, perdían la sincronización. Entonces dejé la otra cosa y pensé en eso un buen rato. ¿Cómo sería ir ahí? El silencio mecánico tal vez al pie de una torre. Luego me quedé dormida. Afuera pasan las nubes en formación. Las piedras del cielo parecen piedras rodantes. Va a llover y tengo ropa tendida. Los truenos son el sonido de la electricidad. Te dejo esa frase de revista mientras el perro tiembla atornillado al piso. Puede ser tu lugar donde están esas torres. No entendí mucho, era el canal alemán o el francés, a mí me suenan igual. Unas praderas extensas, parches verdes de gramíneas diferentes, como corrientes de agua o manchas de diésel que se juntan sin mezclarse. ¿Cómo será tu casa? La ruta que lleva a la puerta, la ropa secándose en un balcón. En la tele veo programas de lugares y viajes como el de anoche, o uno con gente rodeada de blanco, hundida hasta las rodillas. Luego el mismo lugar sin gente, sin otro sonido que el tic-tac interno, el que no viene del televisor. Daban ganas de estar ahí, la nieve en la tele, detrás de la electricidad. Me pregunto cosas, tu lugar, qué pensarás antes de que llueva o anochezca. Cosas así pienso hasta que me duermo. Me sigue el perro, pero se queda afuera, al pie de la puerta. No entra este sueño como de aspas gigantes en cámara lenta, la nieve al otro lado de la electricidad. Huele a albahaca, es de noche o va a llover. ¿Cuánto pesarán? Me pregunto, sacando la mano por el balcón de tu casa, los copos de nieve.
cuánto duran en la mano. This last poem has 10 short fragments, and it's called Mudanzas. 1. Si vieras, 2 semanas de temporal borraron la huella ocre de las macetas, revuelta en la lavadora ropa blanca y de color, una casa reducida a cajas de cartón, la tarde que gira sobre el eje de la lluvia, el mentolado falso de un derbi suave más una Halls, ese color de la plasticina cuando se mezclan todas las barras. 2. El mundo da tantas vueltas que parece no moverse. Pensé decirlo, pero preferí de copiloto verte manejar en círculos por el estacionamiento. 3. Las hormigas vinieron en las cajas de la mudanza. El apartamento nuevo empieza a parecer una casa de otro, pero una casa. 4. En el departamento nuevo el albañil pica la pared buscando dónde está la fuga de agua. No es desorden lo que se ve, es un orden disparejo. Bolsas plásticas, cartones con cursiva en pilot, cocina, libros, baño. Si otro en este momento entrara, no sabría si alguien llega o se va. 5. Envuelto en la nicotina de la inmovilidad, se ablanda el cerebro y se endurece el corazón. Sin camisa me veo más viejo, pensé decirlo, pero preferí recordar la vez que fui tu copiloto y manejabas en círculos por el estacionamiento. 6. Francisca, silenciosa, se mueve por cada ambiente, para allá con la escoba, para acá con el balde, dentro de esa boca siempre cerrada, brilla un diente de oro. 7. Una pausa que amenaza con convertirse en otra cosa, la ropa sin tender, el gusto del falso mentol, el espacio libre donde finalmente parqueaste. 8. Rodeando latas de cerveza, los amigos discutían ¿cuánto dura la juventud? Pensaste en voz alta, ¿qué me importa si nunca fui joven? Luego se agitó el borrador de la niebla, luego irrumpieron los grillos. 9. Aquí tendría que ir una frase decisiva, pero se destiñe la camiseta de la tarde que hablábamos mientras crecía el pasto y sin darte cuenta usabas mis muletillas cada 6 palabras. Lo que no se va a secar, lo que brilla sin elección, un período equivocado para la mudanza, el cerebro, masa de plasticina, el corazón, 2 puertas de carro que solo saben cerrarse. 10. Debajo de esto hay una canción, aunque no se escucha ni se ve. Las promesas de la casa nueva quedaron en la casa vieja. Del temporal va quedando ese color de todas las barras de plasticina que se mezclan, el martilleo que silencia la tenacidad de una fuga, esas gotas de lluvia como las venas de la ventana y el canto de los grillos crece como otra niebla. Debajo de esto hay algo mejor. Gracias. Gracias. Thank you so much, Louise. De volgende en tevens laatste dichter van dit programma is de Zweedse Aase Berg. Het kunstwerk dat u daarbij ziet is van Marilou van Lierop. Dat heet Repeating the Snap en is te zien bij Galerie Frank Touw. Sinds haar debuut wordt de poëzie van Aase Berg gekenmerkt door surrealistische elementen. De poëtische setting,
wel eens het Zweedse landschap van haar jeugd bijvoorbeeld. Maar ook het lichamelijke van zowel mens en dier wordt getransformeerd tot iets wat herkenbaar lijkt, maar tegelijkertijd vreemd en soms ongemakkelijk aandoet. De vele woordspelingen en neologismen zijn hier een goede illustratie van. De woorden zijn nieuw, maar tegelijkertijd roepen zij een beeld op waar je je daadwerkelijk iets bij voor kunt stellen. Aase Berg schuwt in haar poëzie zowel het persoonlijke als het politieke niet. Zo heeft zij geschreven over het moederschap en het opvoeden van kinderen, terwijl haar laatste bundel Hackers gaat over actuele politieke thema's en feministisch te noemen is. Denk Hans en Gietje aan LSD. Dat is een quote die ik las over een van de bundels van Aase Berg en die vond ik eigenlijk wel heel passend. De poëzie van Aase Berg heeft zoveel lagen dat elke lezing en herlezing nieuwe ontdekkingen, nieuwe vondsten oplevert. Woorden gaan nieuwe verbanden met elkaar aan, er ontstaan nieuwe beelden, bijna als hallucinaties. Aase Berg begon als dichter bij de radicale Stockholmse surrealisten en inmiddels is hij uitgegroeid tot een van de belangrijkste en meest besproken schrijvers van Zweden en daarbuiten, mede dankzij de vertaling en de publicatie van bundels van haar in Engelse vertaling. Haar subversieve benadering heeft zij echter niet verloren en daar zal u vanavond kennis mee maken. Since her debut, Aase Berg's poetry is characterized by surrealistic elements. The poetic setting, but also the physical of both man and animal, are transformed into something that seems recognizable, but feels strange and a bit discomforting at the same time. The many neologisms and examples of play on words contribute to this surrealistic vibe. Aase Berg's poetry can be personal, but political as well. She's dedicated poems to motherhood and raising children, while her latest book, Hackers, deals with contemporary political issues and can be considered feminist. Think Hansel and Gretel on acid. That's a quote I read about one of her collections, and I actually thought it was quite a fitting one. Aase Berg's poetry is so layered that reading and rereading brings new meanings, new discoveries each time. New words, new connections, new images, new hallucinations, if you will. Aase Berg started out as part of the radical Stockholm Surrealist group. Now she's become one of the most widely written about writers in Sweden and beyond, thanks to the publication of a few of her books in English translation. Yet she has maintained the fierce poetic outlook that you will experience tonight as well. Please welcome, graag uw aandacht voor Aase Berg. Ansiktet av Ivo. Mot ansiktet av Ivo i en katedral av vridning genom flera dygn i stålet. Uppåt dimensionerna kan Ivo klättra dunkelblå i högsta färgstornets skenor, ut med stängerna av geometrisk riktning mot det tunga skälvet. Kontinenten tippar långsamt ut för sockelstupet. Kan det finnas yttre rum att människan tar vägen? Här vid plattformen förankras katedralerna med pelare i havet. Det fanns olja här på 1990-talet. Övergivna salar ylar klockrent tomma. Här är även brist på hägringsfenomen. Oljetornens grova borrar mal i djupet. Där finns ingenting att hämta i den tömda havspulsådern. Spelavlager mellan högre skyars vindar. Moln i nattlysande bågen har i spektrum motsatt ordning. Dimensioner krökta under oerhörda avståndssvindel. Spel mot ansiktet av Ivo under mina händers dödligt lugna vattenmjölk. I reaktor.
Berggrunden vrider sin massa och hamnar i rätt hack. Kontinentplattor kantrar och klyvs. Kom Leatherface, min älskade, glid in i ansiktet av hemlighetens bestialers längtan. Känn ytberöringen som kokar, skakar hårt under den sköra korngränshuden. Kom golem sjuder under kräldjuren av våra händers kroppar. Vid läderömsningen av blottlagda människoider, glid in i kyssens tunga tunnelmaterial. Under skölden krälar rabiat och orgiastisk bulimi. Äta in i köttet, kräkas älskade, och ätas in i köttet, kräkas älskade i obarmhärtig, blodbultande köttets vanmakts återvändo. Lyssnar, mäter, kalibrerar, störningar ur yttre rymdens nobusfärer. Det är inte döden, det är kanten, fäller ner visiret, vi ska riva loss den mörka massan från varandras yttre halo, spräck itu och blunda, gå i glacialens riktning, Ivo klättrar, fjärmar mig och jag, ner under ytan, stim av sångfisk mellan pelarna, jag bildar ubåt, känner köttets kränkningar men sänder inga ljudsignaler, jag behärskar ubåtsväggens plåtar, vattenmassorna. Jag behärskar ubåtsväggens plåtar. Ivo klättrar, heroinet sjunger. Inför hemlighetens skevnadsbrant av intet. Hålval. Valar vill vatten. Hålrum i vatten. Lättnad i fettnad, rymmen i späck. Föda gummi. Gummitumlaren glider längs oanerna av tid, eonerna av ekotid. Man kastar sig mot väggar av sin motsats. Späckhuggaren. Här hänger hugget väntande på späck i många tusen år av långsamhet. Det här är ett hot. Vi är kvinnofällan. Vi är värdinnedjuret uppkopplad mot slappköttade parasiter såsom lata män och manipulativa knullviljor och bortskämt omedvetna sällskapsjon. Men kroppen har en ond cirkel, kvinnorörelsen en stegrande spiral. I klarspråk om den osårbara sårbarheten, vi har alltid varit bra på mycket komplicerad kärlek. Det finns en kvinnlig frihet. Platser i känslan du inte vet finns. Maskinerna i oss finkalibrerade till fruset fokus. We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us always. Tabula rasa, dukade bordet som krossats under sin egen tyngd. Slagfältsmolosser, gigantelefanter, stridshingstarnas rök, magstödens, diafragmornas blocktryck, frossande klämlår, insidesmuskler, nedsjunken i säte. Tyngdbalansens hårda hästkast klingar. Rött rinner bakom, framför ögonlocken. Och det är natt i njutånger.
När leran långsamt stelnar över bordsytan och över kvinnokroppen insmetad i leran krackelerar golem, inälvsparasiten vecklas ut och uppnår stadiet Penthesilea difficilis, den bländande, ljusskygga och osedda terminatorn som aldrig, upprepar, aldrig skulle skära av sitt högra bröst för att bättre bära ett vapen. Jag vill vara en fågel. Fåglar är inte fria. De har full kontroll. Min lilla flicka kliver in i ett rum, vilket som helst, och presenterar sig. Ish bin Alma. När du dissar mig har det inte med mig att göra. Jag har inte sagt för mycket eller för lite, varken för desperat eller avmätt. Och om så vore. Om du inte kan ta mig, då är det ditt problem. Ish bin Alma. Går runt världen och är Ish bin Alma. Den är en häst och den säger nej, men människan säger vill ha dig. Om man är djur här så antingen lever man eller är död. Frisk och kry eller en kula i pannan. Civilisation är att älska hårt. Nya E4 mellan Enånger och Hudiksvall innan trafiken släpps på. En kall planetplattform för turum genom skogen. Trafikreglerna gäller inte än och höger blåser in från vänster. Ännu plana yta, dimensionerna har inte väckts, kommer senare att rullas ut när fortfarande fordon drar upp fartvindens försvinnarbanor av jetstrålad hastighet. Åkdonen ilande av ansiktslösa spöken, tungt mörklagda vehiklar formar svarta smitvägar av asfalt in mot jordens hjärta. Vågor av osynligt hopp, en forsande flod av snabbhet. Långt fjärran utanför det endorfina rummet, motormännens bröl. Fyrhjuling absorberar kosmisk vidsträckthet. En glänsande rymdslända kastar förbirusande skuggbilder längs hårt uppsugande underlag. Då samvetsångesten oavbrutet tilltar utvecklas förövarens skoningslöshet till manisk trans som han allt mer fruktar att vakna upp ur. Istället kommer småningom metalltrötthet slå ut, kan materialens sömn göras mänsklig. Friktion mot svalnande förlopp av långsam lavasten. En häst som går och betar in till motorvägen, högupplöst växtsaft i varma tarmar, uppblåst svävande längs vandringsvägarna av födosök, slukande världens vila. Hästen är ett härberge där tiden inuti står stilla. Himlen rödnar framöver i susande lugn. Men hästen är samtidigt en stridsvagn, vägen ett moln, asfalten mojnar, tiden tilltar. Om hastighet är längtan, bort mot vad? Jätter sammanträngda, stelblundande fartvind hopklumpas på flaket, hastighetens tystnad. Shenzhen Guangzhou Expressway, hur kan ni göra detta mot det outsagda? Spritmannen i manskroppen är 100 kilo tyngre än en människa mot väggens handtryck. Husbonden slår eller inte. Antingen han slår eller inte,
så slår han. Hon vet vem som får slå henne. Underlydande har mer bukfett. Hon slår tillbaka. Piercingfetto, grogghagga, självskadesludder. Den fostrade kvinnan höjer aldrig en hand. Nanoblacka hästar vanta svart nätfiske i Polaris pärla. En lite hård matt pärla av syntet. Eller pinktada margaritifera avlad i musslor på Tahiti. Lokala föroreningar ger pärlan färg, men kärnan i den äkta pärlan från Bahrain är inte sandkorn. Små hål i ostronskalet tyder på en parasit. I mjukdelarna inne i den trögslackande tarmfloran hos svävarhästen. Längs oceanens sidenvägar där de blanka pärlorna av motormännens hjälmar yr i samma månljus, samma skum. Star Sting Pain Scale. Det finns en färg för plötslig sorg och den är gul och liknar giftet, solen. Ditt ansikte är mycket annorlunda när du inte ler, när du negerar skarpt och hålar. Stellära vindvisslor som visselblåser och det slutar sällan bra för munnen bakom aldrig ler mer. Men måste ändå nära stingfärgen och giftet, solen. Trematoder bor i snäckor i fuktiga miljöer. De glider upp i snäckornas antenner där de börjar blinka. På så vis styr de värddjuret att snigla upp på vasstrån där det blir en liten ljusshow. En fågel lockas dit och sväljer snäckan. Och trematoden är nu hemma i sin fågel dit den slutligt vill. Vem är den första parasiten för en hyperparasit? Kan värdinsekten korskryptera sin doftkommunikation? Men ingen kryptohjärna, inget pingsökande hjärta beats me. Du, mitt akvarium för stjärnfiske och jag, dark vision electronic rakt igenom dig. Motorvägarna i himlen är bestämda rutter mellan brytpunkter. Kontakta Ho Chi Minh, brytpunkt i Gari. De 7 elektroniska handslagen i Sydkinesiska sjön och ett ofullständigt handslag nära vägs ände. Försvinna spårlöst i vår tid, men är det döden eller värdbyte? Tvångsavsluta. Överta mannens våld. Man kan queera det, går i slutändan under. Under finns list, slughet, framförhållning. Tack. Thank you very much, Aase. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van dit programma. Ik wil graag de 3 dichters bedanken voor hun voordracht en u allen voor uw aandacht. Bij de boekenstand kunt u de bundels van de dichters kopen. En in de foyer wordt ook de festivalbundel Newspeak verkocht. Die bevat gedichten van alle festivaldichters van dit festival. Verder zijn de gedichten en alle vertalingen van deze dichters en de andere festivaldichters te lezen op poetry.nl. Vanavond kunt u in deze zaal het volgende programma, de uitreiking van de C. Buddingprijs, meemaken. En in de zaal beneden, de studio, lezen festivaldichters Barbara Pogacnik, Sonja von Broeke en Sergio Raimondi.
So thank you all so much for your attention. Thank you to the poets for their reading. The collections of the poets can be purchased at the bookstand in the foyer, as well as the festival anthology with poems of all the festival poets. All the poems and translations can also be found on our website, poetry.nl. So have a great evening and enjoy the Poetry International Festival. Thank you very much.